brjóst mitt var nístandi kall. Ég barnið sem borið var út, sem barn efa sinnið ekki vart. Og vindurinn mælti við mér, í vetrari skandiðis höll. Úr klaka var hvíla mín gerð, en klæði mín sveinuðu vel. Og veturinn kristi mig kall, og kendi mér útbyrðar dans. Ég gnefði kengina mjög, úr klaka byggarnum hans. Í vetrari sælgöldu höll, ég hertist og dafnaði vel. Ég nærðist við nornan á brjóst, en nú ég blás sem hel. Í vindinum væri ég hátt, og veg hinna sofandi þjóð. Hugunum brennur af hend, og hjartan byrstir í blóð. Ég sé gegnum sorta og nótt, og sjá mig ég einhverna ferð. Þá skelf ég af hatri og heitt, og hamslaus af þorstanum verð. Ég væli og villan úr sín, sem bakur á bráð mína sterk. Ég bít hann á bakkan og hlæg, og blóð hans við þorstanum drekk. Og sælt er að sjúga það blóð, er saug við nautan á bál. Í brjósti hinn spölvaðan mars, sem bannfæði óskýrða sá. Sem barnið sér bát í skap, til að bjarga til sinna kjól. Sem glitrar við alltaf upp viðs, í geislum frá lífina sól. Ég var löfsbrotan vissins eign,